mureet vaevad meie su hinge, täidab suu ja kirgas valu. Puhastame selle mudeli kipsist ära, kipsipurudest. Nii. Ta on seisnud mingi ühe päeva vist. Jah, nüüd on see mudel ühe päeva seisnud. Nii. Kui see on nüüd puhastatud, siis me võtame pliiatsi. Ja hakkame, vaatame sinu veel sinu väikesed nullitesed. Hakkame ette valmistama seda mudelit dubleerimiseks. Ja dubleerime sellest. Sellest mudelist endale töömudeli. Teeme täpselt samasuguse, peaaegu täpselt samasuguse mudeli, mille peal me valmistame selle töö. Selle me jätame pärast endale kontrolliks. Siia on meil vaja paigaldada hammas. Siia ja siia. Nüüd me näeme, et sinne igene taskud on kõik ilusti olemas. Aga et see materjal, millest me valmistame baasise, ei hakkaks tungima ja traumeerima siia amba kaarte või tähendab amba ja juure ülemineku kohta, siis selleks me teeme siia vaha pehmendavad jooned. Nagu siin on näha, igeme tasku on lahti. Et baasise materjal hiljem meil siit igeme taskuid traumeerima ei hakkaks, teeme nad libajaks. Ja libajaks me teeme niimoodi, et me võtame siit vaha. Ja katame need teravad igeme taskud ilusti ära. Nagu näha, on siin päris suur allamine õpin. Ja et see töö meil pärast ilusti paika läheb, siis teeme siia ümarduse. Nüüd on see mudel meil vahaga kaetud. Nii, siia keskele tuleks nüüd panna ka üks tükk vaha, et see dubleerim, mis me siit teeme, jääks ilus sile. On hea. Kui te saate kasutada assistendi abi, kui ei, siis peate leidma asendi, kuidas fikseerida see mudel. Nüüd me, see mis see kips valamisega meil jäi siin see jännendi põhi, selle me muudame nüüd kõik ilusaks siledaks.
Lõhn on juba tehtud, vahed on täis pandud, raha. Hambakaelad on raha täis lastud. Ülega tammas on sirgeks tehtud. Hiljem see plasmas hästi üle läheks. Et arstid ei peaks? Siin samamoodi. Et juhul kui need on siit sirgeks tegemata, siis sellisel juhul on arstil väga suur vaev. Ükski tehnik ei ole suuteline, kujutate nüüd ette selle, kui siin on plastmass ja siis tehnik peab nüüd need kohad kõik siit välja uuristama, aga ta ei suuda mitte kunagi teha seda asja niimoodi, et ta ideaalselt klapiks. On võimalik teha need augud hästi suureks, et ta takistus, et ta sinna peale läheb. Aga kui me nüüd näpu vahel vaatame neid hamba külgede joonesid ja saame need nüüd selle klambiga töö jaoks niimoodi otseks teha, siis sellisel juhul on arstil väga kerge seda tööd paika panna. Teine kord on niimoodi, et arst näeb üüratu aja vaeva koos temaga ka muidugi patsient. Et saada nüüd seda tööd sinna paika. Patsienti suu on väsinud, arst on ära väsinud, aga kui see töö on seal eelnevalt niimoodi tehtud, siis on võimalik see töö hästi kiirelt ja valutada paika panna. Muidu on niimoodi, et kui kõrvalist abi ei ole, siis me peame otsima nüüd kohta ja nurka. Näete, kus me teda nüüd saaksime nagu panna. Aga mingit spetsvahendit, mingi kruustange või millegi vahele kinni panna? Niisugused asjad on kindlasti olemas, aga need on nii kallid, et see hind, mida mina ammasteest nagu saaksin, ei lihtsalt ei küüni sellele tasemele, et ma suudaksin osta nii kallid aparaate. Need on võimalik ka ise valmistada, aga nii kaua kui kahe inimese vahel, näiteme nii meie puhul mehe ja naise vahel, loob nagu suure ja sügava kontakti ka, et me loome koos. Sellepärast, et Piibli raamatus Moosese esimese raamatu 27.8. salm, seal ütleb niimoodi, et tehke nii inimene enda näol. Mina kujutan seda ette samamoodi, et ma olen looja teisik. Noh, võib-olla, et mitte päris looja, aga olevus, kellel on võimalik midagi luua. Ja siis on seal kirjutatud ka, et ta nägi, et kui ta selle aadama nagu lõi, et siis sellest jäi nagu väheks. Ja siis ta leidis, et oleks hea, kui siin oleks naiste rahva moodi olevus ka veel kõrva. Ja mina oma töös ja Ene ka oma töös näeb, et see paarist töö tegemine on päris tore asi. See annab hingeliselt ja vaimselt väga hea sukse emotsiooni ka. Väga vanal ja allil ajal minu jaoks oli niisugune süsteem, et laua peal põles kaasi tuli. Ja siis tehnik soendas paatli ära ja töötas seda. Minu jaoks on nüüd selle kaasitule asemel niisugune tulemasin. Millega ma tähendab hoian ka jämatest maad ja seda õhku, mis ma siin oma ümber nagu tarvitan. Ma kasutan seda kaasi ainult hetkeks.
ja saan seda gaasileeki kasutada just selle koha peal, kus mul on tarvis. Mitte nii, et ma käin selle mudeliga kuskil aerutan seal tule otsas. Nii. Siit võtame jälle tükikese vaha. Nii. Pasin ta siia kinni. Nüüd nii kaua, kui see siin taheneb, saan ma ära korrigeerida kõik need juurde pandud vahad. Ja nüüd ma hakkangi korrigeerimisega tegelema. Nii. Kuna selle tööriista ots on nüüd niisuguse kujuga, siis ma tean täpselt, kuidas ma selle missuguse küljega ja missugust tammast ma radeerin. Seda vaha maha. Nii. Selle otsaga, siin, nüüd, ma saavutan selle joone. Kõik, mis on üleliigne, raabib see asi ilusti maha. Ja kraabib nii kaua, kui tunneb, et asi, et see vaha on siit eemaltatud kuni kipsi nii. Näed seda, mida see riist teeb, jah? Kuidas ta vaha ära korjab siit. Ja nüüd on näha. On see ilusti näha, see kaar. Kas see kaar on ilusti näha? Jah, ikka. On, jah. Nii, üks koht on nüüd tehtud, lähme järgmisse kohta ja niimoodi teeme kogu selle mudeli korda. Samas me ei tohi kaotada seda igeme piiru. Ja kuna see vaha on nagu ütleme krooniide tegemise juures nagu lakk, siis see vaha jätab meile piisava kihi, et jätta ruumi pärast selle hamba baasise ja hammaste vahel. Seda ei ole küll kaegu tarvis teha, aga ma näitan, mis oleks pidanud olema. See plomm oleks pidanud olema niisuguse kuju. Sellepärast, et ta on seda hammaste. Need kõrgikased, mis on sees pool, on teravamad ja kosepoolsed, kukaalsed, on ülmad. Ja sellepärast, et toimuks normaalne ja hea toidupurustada. Sisemised, ehk linguaalsed kõrgikased, peavad olema teravamad. Ja välimised, bukaalsed kõbrukised, peavad olla nüüd. Kui me vaatame ülemiste lammaste, siis ülemised hambad on just vastupidi. Ja see ongi see sama, mis ma näitasin ennem seal selle paku peal. Need kõbrukised siin peavad olema nagu kirves nii pidi. Ja nüüd ülemiste hammaste kõbrukised. On lamedam ja läheb siia niimoodi vastu. Ja toimub purustamine. Nüüd alumiste hammaste välimised kõbrukesed on lamedamad. Ja ülemiste hammaste sisemised või välimised kõbrukesed on teravamad ja lähevad siia vastu. Ja toimub purustamine. Ka sellel joonisel. Vaat siin on nüüd näha, mis moodi need rambad haakuvad. Ülemiste väline serv on teravam ja ulatab üle alumiste. Alumiste sisemine linguaalne serv on teravam, ulatab üle ülemiste. Ja siit on ju näha, et see on nagu tömbil. Siin selle aluse pealt on ka kõik ilusti on näha. Aga nüüd, kui me võtame siit plaadi pealt, kas selle teise või kolmanda plaadi pealt, ja mitte iialgi ei haaku
ja ei klappi nende ammastega mitte ükski neist ammast siin maailmas. Ei selle, teise ega kolmanda plaadiga. Ja selleks, et nad siin klappima hakkaks, selleks me valmistamegi need hambad nii siia kui üleval vastas olevad ise täpselt nende seaduste järgi, mis kehtivad looduses. Kui me võtame ükstast puha, missuguselt aluselt hamba, siia peaks vastu minema, tähendab, alumine kuues peab kontakti minema ülemise viiendaga. Tähendab, ta peab kontakti minema selle hambaga. Nii, aga nüüd tegelikkuses on asi nii, et kui me võtame selle plaadi pealt selle hamba ja proovime teda siia vastu panna, siis ta mitte kuidagi moodi ei klappi. Üks asi on see, et nende kõbrukesed klapivad ainult oma vahe, mis on tema vastasplaadil oleval amb. Ja totaalses süsteemis on see asi väga hea. Aga kui me teeme siia, siis kõige parema tulemuse saame siis, kui me modeleerime ise siia hamba vastu. Kasutades muidugi neid looduslikke tõekspidamisi ja ette määratud asju, mis on looduses kehtivad. Ja me saame siia väga hea ambumuse ja väga hea närimise, mis purustab toitu ja tagab organismile vajalikus konsistentsis meie sisse söödavast söögist. Meie vaevatu muretega kormatu, et sa saaksid anda valmi.